Ffrainc yn safle cyntaf yng Nghymru yn y rasys 15 a 30 metr. Yn pedwerydd yn y Deyrnas Unedig yn y ras 30 metr, a'n pumed yn y Deyrnas Unedig yn y ras 15 metr. Daeth Ffrainc a'i dymor i ben gan sprintio'r lluniau derbyn yn y ras 200 metr dan 15 ym mhencyfarieithau Prydan i ennill y fedr air. Daeth Ffrainc yn gyntaf ym mhencyfarieithau Cymru dan 15 yn y rasys 500 metr a 300 metr, ac yn ennillodd ras traws gwlad Ysgolion Cymru ar gyfer bechgyn iaith.